בדיה, יש לו מסר מרכזי מאוד חשוב, והוא כבדו את ההורים. There's an important message in today's chapter or in today's passage, and it is honor your parents. כבדו את ההורים. Honor your parents. לא לחינם אלוהים אומר, ודאגב זו המצווה היחידה והראשונה שיש את הגמול, את הבונוס, מיד בהמשך של הציווי. And it's the one commandment in the Ten Commandments that has a bonus attached to it, right? Where it stands, it immediately gives you a promise. למען יאריכו ימיך על פני האדמה אשר אנוכי נותן לך. Where it says, honor your father and your mother, in order that your days on the earth may be prolonged. That is not a translation from King James. אני אתן שני דוגמאות, נכון, דוגמאות משפחתיות אשר הילדים שלוצים בהם. So I want to give two examples from my own home life, and I'm sure my kids are just ready to defend themselves now. One is when Danny was just 3 years old. ולא משנה אם הגיונית, לא הגיונית. קודם כל תסתמו את הפה ותעשו את זה. אחר כך בואו לשאול שאלות. And we really try, both me and my wife, to get our kids to do things when we told them to do them. First, you know, when they get an instruction, to go ahead and do it. Later on, perhaps ask, why do I have to do it? But first do it. לפעמים אני רואה ילדים בסופר עם ההורים, האמא אומרת, לא לגעת, למה? Well, I got to the supermarket and I see mothers tell their kids, don't touch. So I say, why? Why shouldn't I touch it? I mean, why do I ask such a question? Ask it at home, don't ask it at home. I say, they never, shut up, listen to me. I don't ask you why, but first of all, don't know. Okay. I ask my wife to do coffee. I do not comment though. As בגיל שלוש יצאנו מסעדה, אתה בדרך בקרחם, ובא לי ילד בסדר, יצאנו מסעדה, ישר יש את הכביש הראשי, רץ בין שני מכוניות, ואני הסתכלתי שמאלה, ראיתי את המונית מגיעה, והוא רץ. אפשר היה להסביר שום דבר, חוץ מאשר לצעוק, דני עצור! עזוב זה! אין פה שום הסברים! דני עצור! So we came out of a restaurant in Bethlehem Road. Danny was only 3 years old, so that's like 1,000 years back. And we came out and he's a little boy, so he runs, right? Little boys run. So he runs ahead of us, and there were a row of cars parked along the curb. So he just runs between those cars out into the street, and I saw a taxi coming. So the only thing I could do was just holler at the top of my voice, John, Danny, stop! He would have agreed by bike, calling his son, Mama, the lawyer said for. Now if he was the kind of kid that first wants some explanation and would say why and keeps running, he wouldn't be sitting here today. ואני יודע, היום ההומניזם אומר, תכנן עלינו, תכבד אותו, תכבד את עליו. לכן הנוער נראה כמו שהוא נראה היום. And I know that today's humanistic approach to child education is honor or give some honor, give some respect to your kid, bow down to him, maybe fall on your knees and ask from him to do, and I mean that's why kids behave the way they do nowadays. מקרה אחר היה כאשר יעל ורונית היו בני 15-2001 בפוצצים של אוטובוסים עד בזמנו, כן? 2001 זה היה. There was another example that was when our daughters were like 15 and 16 or something. זה היה ב-2001. That was, I remember it was in 2001.
אז היה תקופה של כל יום בבוקר אתה פתח את הטלוויזיה, אז האוטובוס אחר התפוצץ לירושלים. And there was a time when we had always bus bombings in Jerusalem. Every day you open the news and there was another bomb that had gone off in a public bus. עד הערב הבנות שלנו, הלילה המסיבה של הכיתה, כל הילדים בכיתה הולכים לבן יהודה, לבית קפה, וחוגגים עם הולדת של אחד הילדים. In one of the evenings, our girls are invited to one of the classmates' birthday. And that birthday was supposed to be celebrated in the Ben Yehuda pedestrian mall in downtown Jerusalem. Among them, the Tokim, כל יום יש פיצוצים, יש מתאבדים. אתם לא יוצאות, אתם כאילו קוראים לבעיה לבוא אליכם. שניכם לא הולכות לשארו בבית. אם אתם חושבים שבן אחים, תסלחו לזה. הבית שלנו באותו ערב היה לא נעים להיות. And we told to them, look, this is a bad time. This is a time where there's all these terror attacks. Tonight you just can't go out. You're just crying out for the problem to hit you. Don't do it. We forbid you to go out. Now, don't believe that our kids were angels or are angels. We had a very, very uncomfortable time at home that evening. אבל מאוחר בלילה היו את החדשות. Again, we saw the news later that night. מחבל התפוצץ בתוך המסיבה. There was a guy that blew himself up in that cafe where the kids were having their celebration. שניים החברים שלהם מתו, השאר פצועים עד היום. Two of their friends died, and some others of their friends are maimed until today. אני לא יודע מה היה קורה להם, לא היו הולכים משם. But I don't know where they would have been if they had been there. ואני לא בא ואומר שכל החלטה שלי כאבא נובעת מכסר החמים של אלוהים. כאילו אני והחוכמה שלו אחד הם. And I can't claim, and I don't want to claim, that every decision I make as a father is directly ordained from the throne of God. I would never claim anything like that. אבל אני באמת מאמין שכאשר הורים, במיוחד הורים, ששואפים להיות הורי אלוהים, אומרים לילד לא, עליו לכבד את זה. כי החיים שלו פלאים בזה. But I really believe that if parents, and especially parents who are God-fearing people, give an instruction to their child and tell him no, and forbid him something, then it's for the benefit and it's for the best for the child to obey that instruction. So some will ask, okay, so why do you give us these examples from your private family life? זה בדיוק מה שיש לנו כאן. But that's actually the kind of examples we get in the Bible. אנחנו בפרק 35. So we're back in Jeremiah 45. ותזכרו שבספר ירמיה הפרקים הם לא בהכרח הולכים בסדר כרונולוגי. And it's always good to remember when we look into the book of Jeremiah, also other books in the Bible, that very often chapters do not follow a chronological order. בפרק 34 שמענו שצדקיהו מצפצף על מה שירמיה אומר, וכולם מצפצפים על תורת האבא, אומרים לעבדים, אתם משוחררים! וברגע שהשתנה המצב, אתם חוזרים! מצפצפים ולא מכבדים את הוראת אלוהים. Last week in chapter 34, we learned that the king of Judah and the people of Judah were not listening to Jeremiah, to his prophecy, to the instructions that he was giving to them, and they were not listening to the instructions of God, who was telling them what to do. They didn't care about what God said and what God wanted. And שחררו את העבדים, לא בגלל שחרבו את החיים, אלא שהיה צריך כוח לתקן חומות, וככה העבדים שהם שוחררו, התקנו את החומות והכלכלה של העבדים עליהם, לא על העשירים. הם מצאו דרך להיראות קדושים, אבל כל מה שהמיר אותם זה הטובה האישית. The rich people, if you remember, they freed their slaves. But not because they were good and they wanted to obey God, but because under siege it was
beneficial to them to free their slaves, because they didn't have to pay them anymore, and the slaves could help fixing the walls of the city. So they freed their slaves not in order to obey God, but to not to be responsible for them anymore. Awesome, awesome, but then, כשחילוק קצת לחץ, הסיר, קראו בחזרה לכל הנשים. אתה רואה יש לי את הפתק, אתה חייב להתמשיך להיות עבד. הם נשאו את שם הנעים לשב ולא כיבדו את תורת האבא. And then, how do we know that they didn't do it out of pure motives? As soon as the Babylonians withdrew from around the city walls, they took their slaves back and enslaved them again. They said, look, we still have the paper that says that you owe me. So come back and be my slave. So they didn't obey what God said. They couldn't care less about what God was telling them to do. אז עכשיו כדי להוכיח לצדקיהו שהוא חוטא ועשה טעות שלא למד מניסיון העבר, ירמיה בפרקים 35-36 מציג לצדקיהו אירוע שקרה לפני יותר מ-10 שנים. הוא בא ועשה לשאול בהיסטוריה. תראה מה קרה לה. איך אתם לא לומדים מהלקח? So now Jeremiah goes and shows Zedekiah, the king, a lesson. He wants to teach them how wrong he and his leadership were. And he goes back 10 years and he takes an example from something that had happened 10 years before. בפרקים 35-36, those are chapters 35 and 36. הם חוזרים כעשר שנים אחורנית להזכיר לו, חבל שאת זה שכחת. They go back 10 years in history in order to remind the king and tell him, it's a pity you knew these things and you forgot them. You disregarded them. אני אקרא פסוקים 1-11 במכה אחת. I'm going to read verses 1-11 and come on to chapter 45. הדבר אשר היה אל ירמיהו לעת אדוני בימי יהויקים בן יאשיהו מלך יהודה לאמור. הלוך אל בית הרכבים ודיברת אותם. והביא אותם בית אדוני אל אחת המשכות והשקית אותם יין. ויקח את יזניה בן ירמיהו בן חבציניה ואת אחיו ואת כל בניו ואת כל בית הרכבים ואביא אותם בית אדוני אל משכת בני חנן בן יגדליהו איש האלוהים אשר אצל משכת השרים אשר ממנה למשכת מעשיהו בן שמעון שומר הסף והייתה לפני בני בית הרכבים גביעים מלאים יין וחוצות, ואומר עליהם, שתו יין! ואמרו, לא נשתו יין! כי הנדב בן רחב אבינו ציווה עלינו לאמור, לא תשתו יין, אתם עוד לכם עד עולם. ובית לא תבנו, וזרע לא תזרעו, וחרם לא תטעו, ולא יהיה לכם. כי באוהלים תשבו כל ימיכם, למען תחיו ימים רבים על פני האדמה אשר אתם גרים שם. ונשמע בקול יהונדב בן רחב אבינו, לכל אשר ציוונו, ובלתי שתות יין כל ימינו, אנחנו, נשינו, בנינו ובנותינו. ולבלתי בנות בתים לשבטינו, וחרם ושדה וזרע לא יהיה לנו. ונשב באוהלים, ונשמע ונעף ככל אשר ציוונו, יונדב אבינו. ויהי בעלות נבוכדרצר מלך בבל אל הארץ, ונאמר, בואו ונבוא ירושלים מפני חיל הכסדים ומפני חיל ארם, ונשב בירושלים. קודם כל, מתי התרחש המבחן הזה? Okay, so when did this happen? When were the Rechabites put to the test? Well, we've been told it was in the days of Yoyakim, the son of Josiah, the king of Judah. ואני יודע מה קורה עכשיו בקהילה.
And now I know what's happening in the church. חלק פה רק שומעים שמות מהתנך בשבילם זה צימית. אין לו מושג מי זה, מה זה, מה זה. People hear about names or hear names from the Old Testament and it's like a foreign language, like maybe Chinese. To those who are not Chinese, it's just something that is foreign. It doesn't tell us anything. So think of it. Yoakim היה אבא, ואבא קראו יושיהו. Now, Yoakim, the king, had a father, and his father was called Josiah. That's what it's written here. And he was one of the best kings ever in Judah. זה היה המלך שהתחיל למלוך מגן שרונה, והבחס את אלוהים הוא נשאר על הכיסא שלו, עד מתי שנשאר. And he actually started to reign when he was an 8-year-old kid, and he remained king for a very long time by the grace of God. העובדה שהילד הזה מגן שרונה נשאר על הכיסא והלך בדרך אלוהים, זה נס כמו חציית ים סוף. And the fact that this boy was king ever since he was 8, and for the entire reign remained faithful to God, that was a miracle from God, just as the crossing of the Red Sea. אבא שלו היה אמון ומלך במשך שנתיים. הסבא שלו היה מנשה ומלך 55 שנים. ולקח זמן עד שיושיהו עשה את ההתעוררות הרוחנית. זאת אומרת, בני יהודה היו ביחד 75 שנים תחת לחץ אלילי. עד שהבחור הזה יושיהו הביא אותם לחזרה בתשובה לפחות חלקית. The father of Josiah was Amon, he was a wicked king, and the grandfather of Josiah was the wicked king of all, he was Menasheh, he reigned 55 years. And then until Josiah was old enough to make reforms, it took another 18 years or so, 10 years. So there was about 75 years of idolatry and wickedness, and the people were as far as they could only imagine from God. And that was the point where this young king started to make reforms and try and bring the people back to God. That was incredible. It's not just what the Pesha, before the Spira, Yoshiyahu, itarad b'milchama, shelo hayta inyano. And then at 609 BC, Josiah got involved in a war that he shouldn't have gotten involved in. מלך פרעה אמר לו, תצא מהעניין, לא שלך, אל תכניס את הלב שלך לתחתונים של מישהו אחר, תצא מהעניין. So the Egyptian king told him, don't get involved, it's not your business, it's not your war, keep out of this. תזכרו, לפעמים לא צריך לדחוף את האצבעות ואת האף לכל מקום. Well, we should remember that sometimes we shouldn't put our nose and our fingers into other people's business. Right. So, Josiah was killed because he didn't listen. יואחז, הבן שלו, מלך 3 חודשים, העיף אותו מלך מצרים ושם את יהויקים. And then יואחז, his son reigned for only 3 years, no, in 3 months, the Egyptian king dethroned him and put יהויקים instead of him. הפך לו יהויקים 609 לפני הספירה, והוא זה שמולך לאורך כ-11 שנים. And this יהויקים put on the throne by Egypt in 609 BC, he reigned for 11 years. וגם בתקופה שלו, ירמיה בא ואומר לו, תשמע לכל אבא שבשמיים, הנה הוא ראת אלוהים, תצים לב, תציל אותך, תציל את העם. והוא לא מזיז לו שום דבר. And Jeremiah came to this king again and again and again and said, listen to the word of your father in heaven. Listen to the word of God. This is the only thing, the word of God is the only thing that can save you. And it's just, you know, it went in one ear out the other. It's like... But in 36, the Melech Hazim received the message of Yirmiya, יושב לו בדצמבר בבית, אך תנור חם, הוא קורא את המסר של ירמיה, וחותך עם סכין, הרי לא הסתרמי לגילות. חותך, חותך, קורא, שורף. את
דבר אלוהים לנגד עיני כולם, כדי להביע את הצפצוף והזלזול שלו על המילות של אבא. Remember that Jeremiah wrote his entire message to this king, to Joachim. And Joachim received the scroll from Jeremiah in weather like this, in December, and they didn't have air condition. It was really cold, so he had an open fire in the place where he was sitting next to him. So when he was reading the message from God, the word of God, special written down for him, he had a knife. And whenever he had read one column, he cut off that column and put it in the fire. And when he read the next column, cut it off, put it in the fire, until all of the message, all of the word of God that he had held in his hands was burnt. That's the way he treated the instruction from God. You know, אנחנו שומעים את זה, ואז תהנרוש, מה אתה עושה? וכמה מאיתנו קוראים בדבר אדוני, לא שתורכים את הדף, אבל לא משתנים לאום מה שכתוב, תעשו דבר. Now, we read this, and we said, how can you do that? It's the word of God. But how often do we read the Bible? Of course, we don't put it in the fire, right? But it doesn't do anything. We read it, we say, oh yes, right? But then we don't do anything about it, so it's more or less the same. אז זו הייתה התקופה, בתקופה שכזו, ירמיה נשלח על ידי אלוהים להוכיח את המלך יהויקים בדוגמה שקיימת בתוך העם, כדי שילמד איך לתקן את עצמו. So now I've painted to you what kind of time it was, or what, how far the people were from God, and you understand that at a time like this, Jeremiah comes to the king and gives him an example, a practical example from within the nation, within the people, of what had happened. ואלון אמר לו, ירמיה, לך, לצאצאי יונדב בן רחב. So Jeremiah received God's instruction to go to the descendants of the Rehabites of Yonadav ben Rechav, of the guy named Yonadav, the son of Rechav. Right. תקח את הילדים שלו, מה זה ילדים? זה היה לפני 300 שנה, את הצאצאים שלו. Go to his family, to his descendants from about over 300 years, תביא אותם לבית אליהם, and bring them to the house of God, into the temple. תשים שם כוסות של יין, תמלא אותם, and give them, let them sit down with pictures of wine, ותגיד להם תשתו. And tell them, here, have a drink, drink some wine. זה כל העניין. That was all the instruction, very simple. עכשיו, לפני שאני ממשיך, אני רוצה שתסתכלו אליי. Now please, look at me, before I continue. עד סוף השיעור, אף אחד לא יוצא מהתחת. Until the end of this lesson, nobody leaves the room. ואני יודע, עכשיו, עוד לא גמרת את השיעור, ואנשים יחשבו, אה, לא עכשיו מלמד, אסור לשתות יין, אז זה, כבר עכשיו עצבניים ויוצאים, ואין להם מושג איך נגמר השיעור. Because there would be, some here would say, ah, men who wants to give us a lesson where it's forbidden to drink wine or alcohol, so we don't want to hear that, let's go. But it's not about that at all, it has nothing to do with it. We lock the door and it changed. לא, אל תדאגו. עכשיו, יש פה משהו מאוד מעניין, אני לא אוסר על אף אחד פה לשתות יין, זה לא קשור. יש פה לקח אחר, תשארו עד הסוף ותראו. There is an important lesson here, an important thing for us to learn, and it's not about not drinking wine or not drinking alcohol, so don't worry, okay? חכו ונראה. בסוף פה, קודם כל נשאל מי זה? So it's good to remember for all of us, who are these Rechabites? Who are these people, the descendants of Rechav? דבר הדברים, נותנים הרמזים, שנתנו הרמזים או התורדות השושלות, אנחנו יכולים לחבר ולראות מאיפה הבסיס, מאיזה משפחה הם באו. There is a reason why we have these family trees in the Bible, which always are very boring to read, all these names. But they help us to retrace where a certain
people comes from, or where certain people come from, where they belong. In First Corinthians, Chronicles 2, in verse 55, and גם כתובים בספר בראשית פרק 4:17, and they also appear already in the book of Genesis 4:17, and גם כתובים בספר שופטים 1:16, and they are again appearing in the book of Judges 1:16, וגם 4:11, and also in Judges 4:11. But where? All right, so we have them all over the place, but who are they? They're actually the descendants of the Canaanites. When it's for Am Israel, the Muhammad Shalakhri Yitzhak Mitzrayim. And they were of those people that attached themselves to the Israelites, probably during the desert wandering. שארית משפחתו של חותן משה, יתרו. אפילו שבאו ממנו. There are even those that say that maybe from the family of Jethro, the father-in-law of Moses. בקיצור, המקור לא יהודי. That means they are not Jewish. They are not the Israelites. They are foreigners. הם הצטרפו לעם ישראל, אבל השורשים לא יהודיים. יש סיבה למרמיהו להכניס את הדוגמה דווקא מהם. They decided to go along with the Israelites, but they were not of Israel, they were foreigners. והנה הוא בא ויונדב בן רחב חי בתקופה של אחאב ואיזבל. Now, יונדב, the son of רחב, he lived during the time of Ahab and Jezebel. ומה עשה? So what did he do there? הוא היה אדם ירא אלוהים. He was a God-fearing person. הוא אדם שראה את ההשפעה הרעה של אחאב ואשתו איזבל, ההשפעה הצידונית הפיניקית, שחדרה לכל חלק בעם היהודי והרסה את העם הזה. And he watched this bad influence that Ahab, Ahab and Jezebel had, that they brought all this Phoenician, Sidonian influence into Israel and made them worship Baal, so he very much disliked that behavior. הוא ראה איך ההשפעה הזו גרמה לבני ישראל להתעסק בהכשר, להתעסק ברווח האישי, להתעסק בעבודת אלילים, להתעסק בשכרות וכל מיני דברים. הוא ראה את כל הדברים האלה ואמר, אני עם זה לא רוצה שום חלק. אני והמשפחה שלי לא יהיו עם הדבר הזה. כל מה שקשור לעולם הזה לא אצלי. אני לא שייך לדבר הזה. So he saw these things. He saw how the Israelites became drunkards. He saw how they were living in sin, how they were worshipping idols instead of the living God. And he decided, me and my family, we're going to be different. We have nothing to do with all these evil things. If you remember, there was Yehu, the son of Jehoshaphat. He's in 2 Kings chapter 9. אלישע משך אותו כדי שהוא ימלוך והוא זה שלקח את הדגל לשחוט את כל הנצר של אחאב ואיזבל כדי שהזבל הזה לא יישאר פה בארץ. אלישע anointed him to be king and Jehu was the man who cleansed Israel from Ahab and Ahab's descendants and Jezebel among other things. וכתוב שכאשר והוא היה במרכבה שלו, הוא ראה את יונדב, ואמר לו, אתה גם ירא אלוהים, בוא ותראה את קנאתי לאלוהים. זאת אומרת, יהוא בן יהושפט, יונדב בן רחב, ויראת אלוהים, באו ביחד. And if you remember, יהוא was riding in his chariot, and he met יונדב, the son of רחב. On the way, he said, oh, you're not a God-fearing man, come with me, let's go together and see what we can do for the glory of God. So, Yonadav was a God-fearing man. As the Israelim, Yonadav ben Rechav hatil al Yonadav. And Yonadav forbid certain things to his family, to his children, to his descendants. Echad lo lishtot yayin leolam.
They told him, you're forbidden to ever drink wine, to ever drink alcohol for all generations. You have not Beit Keva. And he told him, you're not allowed to live in houses. Don't build and don't live inside a stone house. Then he told him, don't be farmers. Don't sit in one place and start to work the ground. Don't do that. In other words, do not put down roots in this world. That was his, that was the principle. But have your eyes about, on the things above, on God. אני לא בא ואומר שכל החלטה פיזית של ינדב טובה. לא על זה אנחנו דנים. Now, I don't say that every decision about these physical things of Jonadav, of Yonadav, are the perfect example for us to follow. I don't say that. לא על זה הפרק דן. Because that's not what the chapter actually is about. אין שום רע באושר, אין שום רע בקרם, אין שום רע בחקאות, אין שום רע בבית שיש לו בסיס ברצפה. לא, אלוהים לא בא ואחר כך אמר לנו, אל תעשו את זה. There is no evil in having a glass of wine. There is no evil in living in a proper house that's built with a foundation on the ground. There is no evil in working the land and being a farmer. Those are all good things. אלוהים לוקח את המקרה הזה כדי להראות למלך, תראה את הילדים הללו. 300 שנה כמעט אחרי האבא שלהם שנתן להם הוראות, שהם לא הוראות אידיאליות. הם שומרים את זה בפדנטיות. אתה? דבר אלוהים לנגד העיניים שלך, שזה הוראה מושלמת, מצווה לחיים שלך. ואתה שורף את זה לתוך האח. But God turns to the king of Judah. And to his people, to his leadership, and tells him, just look at these Rahabites, at these people. 300 years after their father gave them an instruction, and gave them instructions that aren't perfect, they are still keeping them as if they were the word of God. They are so strict about keeping these instructions of their fathers who was already dead for 300 years. And you're getting a direct message from the living God. And you're throwing on the fire? I mean, who are you? ואז הוא אומר, אם הוא לוקח אותם לחצרות אלוהים, שם אותם במקום שיהיו עדים מאמנים, ובעתידים בחצרות הבית של בית אלוהים, היו גם כל מיני חברים, ואנשים חשובים ממשפחות שלהם היו חוגגים שם את המועדים, אוכלים את זאת החטובה והשלמים, So, look how Jeremiah went about doing this. He took the Rahabites into the temple. In the temple there were halls, there were rooms that some of the well-to-do people used in order to have religious ceremonies. For example, during the feasts, those places were used to sit, to eat and drink, and that was perfectly good. So he took them in there, and it says that he took reliable witnesses. He brought witnesses that saw how the Rahabites would react to what Jeremiah was going to do. So he serves them wine, sits them down, and tells them, please, have a drink. So what did they say? Wait. They said, no. I don't know, no. They had nein gesagt. They said, what are they? No. But why would they do that? Because you wouldn't get drunk from just one little cup, right? There is no command from God, and it's forbidden to touch this. It's not the tree of knowledge of good and evil. אני בוחר לא לשתות את זה בצורה שכזו עם אוכל וזה,
מבחינת עדות, לא רוצה שאדם אחר יראה אותי פה ויחשוב שאה, מין הוא מאשר אלכוהול. אז זה בחירה אישית. אבל זה לא בגלל שלא נאמר, אסור לך אלכוהול. I personally chosen not to drink wine with meals and like that because I want to be a testimony. I don't want people to look at me and say, oh, Pastor Nino is a drunkard. So I've chosen not to drink wine, but that doesn't mean wine is bad or wine is forbidden. If somebody drinks a glass of wine next to me, I would never think that he is a bad Christian and I'm a good one. And I'm wondering, no, can Abba allow no? But here, these people told Jeremiah, no, we won't drink because our father, our forefather, 300 years ago, told us not to drink wine. What is the kibbut of? Now, this is one way of honoring your father, right? לא היה בזה את ההיגיון הכי גדול שבעולם, ותראו איזה פדנטיות על כיבוד. It wasn't totally logical to do what they were doing. They were just honoring their father's word. That was all. יכול להיות שזה היה יותר נכון באיק זמן מסוים, אבל בסדר, אנחנו 280 שנה! It would have probably been more logical not to drink during Ahab's time, but 300 years had passed. This was a different time altogether. So I'm surrounded to do the art, but I was saying, Logica, Abba, Amar. And here you see, honest people honored their ancestor. 300 years, one generation after another, they said, Dad said not to do it, so we don't do it. עכשיו אני בא ואומר, אלוהים לא אוסר עלינו את הדברים הללו. Now again, take this list here of what the Rehabites called forbidden for them. Those are not things God forbids us. Eyob היה עשיר. Remember Job, he was incredibly rich. Abraham היה עשיר. Abraham was incredibly rich. אלוהים הבטיח לעם ישראל, אם תשמעו בקולי, כל אחד יישב תחת גפנו תחת תאנתו. And God promised to the people of Israel, if you obey me, each of you will sit under his own wine and under his own fig tree. So why does he put these things in here that this is forbidden, this is forbidden, this is forbidden? Why he puts it here as an example? So the car, just look. Don't you see this example of obedience of these people? אבל תזכרו, זה קרה בתקופת יהויקים, אבל ירמיה בא ואומר את זה עכשיו לצדקיה. תראה מה קרה אז, אתה לא לומד? תסתכל לכם שולחן כניסתם את בני יהודה. אתה לא לומד? תכבדו. את אבא. The example happened during the time of King יהויקים, but now, 10 years later, Jeremiah comes to Zedekiah and says, this is a well-known example, everybody knows about it. Doesn't it tell you anything about obedience? אם תקחו צבע צהוב, הילייטר כזה, ותצבעו איפה כתוב צבעי אבא, צבעי אבא, ושמה את השורש, שמה, שמה, וצבעי אבא, צבעי אבא, יהיה לכם דף צהוב. Now, if you take a yellow highlighter and you go to the words that are about commands of the Father and listening to the commands of the Father, you will have a lot of yellow markings in your Bible. כמה פה יכולים להעיד, לא שמעתי להורים שלי, והחיים שלי פשוט ירדו לתהום. How many here can actually testify to events or to occasions where they haven't obeyed their parents, where they haven't obeyed their father, and it had had a very negative effect on our lives, maybe until today? פשוט הולכים לצלקת הזו. אני לא סולח, אבל אם אני אתן פטיש בקיר, יסלחו לי, אבל אין לי בור בקיר. How many can testify to this, that until today, they go with a scar because they didn't obey their parents? I mean, it's the same like hitting with a hammer in the wall. That scar, that
הוא always stay there. חבר'ה, אני לא מדבר על הורים מכורים להוראים שאומרים לך, תבריק. לא על זה מדובר. מדבר על הורים נורמטיביים, וחלקם כאילו יראו אלוהים. והילדים שומעים, בני נוער במיוחד. ואומרים, אלה הורים זקנים, לא מבינים. הם דור ישן. ואלוהים אמר, תיזהר, אני אפגוש אותך באיזו סמטה שחורה שתצטער על הרגע שאמרת לא להורים שלך. Now, I'm not talking about parents that are off the beaten track, parents that are telling their children to do heroin because they are themselves doing it themselves. I'm talking about normal parents, which give their children normal instructions. And how many children do I have today which will say, oh, my parents, they're ancient. I mean, they think like people thought 1,000 years ago, they're too old to understand me. Their instructions are obsolete. And then, at some point, they're going to meet the result of their disobedience. And they're going to remain with a scar for the rest of their life. אבל כשאנו ששומעים להורים, והורים במיוחד עוד אפילו חכמים והראה אלוהים, אבל זה מעניק חיים, אלוהים מאמן להבטחה שלו. הוא מעניק חיים. But if you obey your parents, and especially if your parents are God-fearing, believing people that want to do the will of God, that obedience is going to give you life. That obedience is going to do you good in the long run. עכשיו, פסוקים, חלק ב' זה פסוקים 12-16. So we're in chapter 35. The second part, starting in verse 12, from verse 12 to verse 16. זה למצוא תוכחה, אתם רואים? So here now, Judah is being rebuked. Jeremiah is telling them. You see? Do you see this example? ויגבר אדוני אל ירמיהו לאמור, כה אמר אדוני את צבאות אלי ישראל, הלוך ואמרת לאיש יהודה ולשבי ירושלים, אלא תקחו מוסר לשמוע אל דבריי נאום אדוני. הוקם את דברי יהונדב בן רחב אשר ציווה בניו לבלתי שתות יין ומשתו עד היום הזה, כי שמעו את מצוות אביהם. ואנוכי דיברתי עליכם, אשכם ודבר ולא שמעתם אליי. ואשלח עליכם את כל הדברי הנביאים, אשכם ושלח, לאמור, שבו נא איש מדרכו הרע והיטיבו מעלליכם, ואל תלכו אחרי אלוהים אחרים לעובדם. ושבו אל האדמה אשר נתתי לכם ולאבותיכם, ולא הטיתם את אוזניכם ולא שמעתם אליי. כי הקימו בני יהונדב בן רחב אל מצוות אביהם אשר ציוון, והעם הזה לא שמעו אליי. אז אנחנו רואים שפה היה הלקח, תראו את אותם אלה שהצטרפו לעם ישראל, גם לא יהודים במקור. תראו איך הם שמעו לאבא למצווה תוצרת אבא, ואתם לא שומעים למצווה תוצרת אלוהים. So the prophet points the people of Judah to this example. And he says, just look at this example of people who aren't even Israelites. They're foreigners. And look how they obey the commands of their father. It's not even the command of God. It's the command of the man, of their father. And look how important it is to them and how strict they are about obeying it. And you given an instruction from the living God, and you just disregarded, you couldn't care less. ואלוהים בא ואומר, אני אומר לכם אשכם וערב. הביטויים האלה ביטויים של הדגש, אשכם וערב, כל הזמן, מבוקר עד ערב. And it's not just that God says it once, it says that God just repeats it again and again and again. From the morning to night, he keeps telling you the same thing, and you just behave as if God isn't there. God doesn't say anything. But then some words are asking God. Now, how would they listen? How would they hear when it says here, from morning to night, God is speaking? How would they hear that? Well, it's a time between you and the Lord. And it's a man with the Kohanim. The scripture of Kohanim, the Lord will cry, the Lord Adonai. Here's the man. It's a good scripture. Rabotai, the Lord will say, but over my life. Well, look, right at this point, everybody was in Jerusalem. All the people he's talking to are inside the walled city, the besieged city of Jerusalem, and there was a temple. And that's where the Levites and the priests were reading and reciting the word of God, the Bible. So yes, they were hearing
God's instructions and God's words, the Torah that was being read, but it just went in one ear and out the other. It was just as if God wasn't speaking. ותמיד אני יראה אלוהים בעם. אין מצב שם, להקים יראה אלוהים. אתם שומעים את זה בין אם שכן פה, בין אם נביא שלהם שלה. דבר אלוהים כל הזמן באוויר. ותמיד עלמי ממנו. Remember, there were always some God-fearing people. It was never a situation where nobody believed in God anymore, nobody followed God anymore. There were always a believing neighbor, a believing priest, a believing boss, a believing worker. There was always somebody there who reminded you of the truth of God. It was never that you said, well, I never heard anything about God. But he describes the people as not just not listening, but actively closing their ears to anything that had to do with God. Now, what can God do? What remains for him to do? Well, in verses 17 to the end of the chapter, we see how God reacts to what the people do. הנני מביא על יהודה ועל כל יושבי ירושלים את כל הרעה אשר דיברתי עליהם. גם דיברתי עליהם ולא שמעו, ועל כל העם ולא ענו. ולבית הרחבים אמר ירמיהו, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, לאן אשר שמעתם על מצוות יהונדב אביכם, ותשמרו את כל מצוותיו, ותעשו ככל אשר ציווה אתכם. לכן כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, לא יכרת איש ליהונדב בן רחב עומד לפני כל הימים. איזה מוזר זה? הרי הבבלים נמצאים מסביב, וכולם בסכנת מוות, ואלוהים אומר, תבוא את הסכנה ואחר ועל כולם, את אלה נשמור ואת אלה נקריב. So, this is interesting. There is the Babylonians around the city. People already look death in the eye. They know the end is coming. And here God gives a promise. This group who disobeyed me, I'm going to get rid of them. This group who obeyed their father, they will have somebody standing before me forever. מסכים לו כתוב בהתחלה, בני רחב ברחו לתוך העיר ירושלים ועלת החומה בגלל שהבבלים באו וכבשו. אז הם כרגע בתוך העיר כי הם גם נסו מהאויב. אז כולם נופלים בתוך החומות. So, remember what the Rehabites said about themselves. They say, we had to run away from where we lived before because the Babylonians came. So that's why we're all inside Jerusalem right now. So the entire family, the entire clan had moved temporarily into Jerusalem. So God basically tells to Zedekiah, to the king, all those who did not obey their father in heaven, their life is going to be shortened. Zedekiah is son of the war. Remember, Zedekiah tried to get away. He tried to flee from the city at some point. And the Babylonians caught him. And as he was looking on, all his sons were slaughtered right before him. And after that he was blinded. And the king of Babylon left him alive so he would always remember the last thing he saw. אף אחד לא רוצה תמונה כזו ברגע האחרון לפני שאתה לא רואה יותר. Now, nobody wants that to be the last picture he sees before his eyesight is taken away, his kids being slaughtered in front of his eyes. ונעמתו יונדב בן רחב, הצאצאים שלו. Then look at יונדב, the son of רחב, and all his descendants, אני אשמור אותם Here God promises to these non-Jewish people, I will keep you always. You will always have someone to stand before me. Now this is an amazing promise. Remember that God also promised this to the
to the priest Pinhas and his descendant. Daniel bar 25. That's in Numbers 25. Ani po gan omer et ze la'od avrach ragil. Gam she'itzarech le'Yisrael. And here it says, ha'ayon lepanai. And here it tells it to a temporary resident in Israel. To somebody who isn't even of the Israelites, but he gets the same promise like Pinchas, the priest. Asualim, Makshnia, Abavim, Mesavim. What are you saying? This can be the law. No? The Elohim. So you say, well, here is this siege of the Babylonians. The end is near. And here God gives such promises to foreigners living in Jerusalem. ובאמת שהבבלים נכנסו, הם לא שחקו כולם, הם לקחו חלק לבבל, ומתברר שאלוהים שם את ההגנה שלו, את החותם שלו, על אלה שהבטיח להם חיים, כי הם חיבדו אב ואם. And we remember that when the Babylonians finally entered the city, yes, they didn't kill everybody. They took some of the people to Babylon, they left some other people in Judah, and I believe those were the people that God had put his seal on them. So the Babylonians couldn't kill them. God protected them. God knew who were his. God knew who were those who honored the command of their father and mother, who honored the command of their father in heaven, and he kept them alive. He prolonged their life just as the promise in the commandment runs. So we will sum things up and get some ideas out of this. God never said that the decisions of Yonadav were bad decisions. But God honored the way that these descendants of Yonadav honored their father. That's the point in the story. Now, why did Yonadav have these ideas? Why did he give these commands? Because he wanted his children to lift their eyes and look forward to the kingdom of God, and not to be too involved with the things of this world. גם לנו היום, יש את מתי 6:33, הרשו את מלכות אלוהים ואת צדקתו, וכל אשר יבסוף לכם. Now, we today, we have the command of the Lord Jesus, which said, seek ye first the kingdom of God, and all those other things are given to you. Don't worry. הרבה אנשים פה משתמשים באינטרנט, תראו לכם באינטרנט, אין אינטרנט! Now, many people among us today, they use the internet. So I could stand up here and say, internet is forbidden. יש פה אנשים שמשמונים את הטלוויזיה, זה הבעל. והשם פרצה אופני מזבק לפני ערוץ 10 או משהו. והשם פרצה for whom the television is like Baal. It's what they don't put a little altar and worship the television. ושאל הרם, אין טלוויזיה! So I could get up here and give a command and says, television is forbidden. And I don't think so. We don't do that. There's going to be something good on the internet, there's going to be something good on television. Because there are some good things in the internet, and there are some good things in television. But if we know how to use these things in a way that accepts the Lord and doesn't deceive us from Elohim, the question is only, do we know how to use these things in a way that furthers the kingdom of God, and in a way that does not detract us or distract us from what is important to God? Also, it's not bad to be rich if that's a gift that God has given you. But if all your mind and all your strength is concentrating on making the next million, then you're a poor person. Now,
תשמע לו ותוודא שהלב שלך מכוון לקבל את מלכותו, את הבשורה, את העזרה לזולת, את האהבה, ולא רק לשים את עצמך מקדימה ולומר, מה אני מקבל מזה? אם כולנו ניתן באהבה, לא יחסר לאף אחד. אני אעשה את זה עוד פעם. אני אעשה את זה עוד פעם. אני רוצה לומר לילדים שלי, כאשר אני רוצה לראות אותם חיים במרכז רצונו של אלוהים. What do I say to my children when I want them to live in the center of God's will? העיקר בדבר אדוני זה, שאנחנו כל הזמן נוכל לומר את הבשורה ולא יהיה במודותי כאשר אנחנו אומרים אותה. The most important instruction I think we get from the Word of God is that we should always be in the position to tell others the gospel of Christ. There shouldn't be any obstacle in us that the others see in us which will prevent us from being a testimony for Christ. בכל דבר שאני מעורב בו, עם הזמן שלי, או תחביבים על מה שזה יהיה, האם זה מקדם את מלכות אלוהים? האם זה עוזר לי להיות עדות ולהתחבר ולפעול בתוך בית אלוהים? And that includes everything I'm involved in. That includes my hobbies, that includes my work, that includes the way I use time and other means. Does what I'm doing with these things further the kingdom of God? Does what I'm doing with these things give honor to the Lord Jesus Christ in my life? That includes helping each other and helping the needy. אתם יודעים כמה שנים רבות בני יהודה וישראל צחקו על צאצאי נדב? פראיירים, טיפשים, עניים! כמה שנים צחקו עליהם? הם היו צריכים להיות נאמנים, כי אבא אמר, הלוואי שלנו יהיה כוח לקבל ביקורת מן העולם, אבל לשמור את השמחה והשלום, כי אבא בשמיים שמח. Just imagine the Rahabites living for 300 years among the Israelites. How often they were laughed at, how often they were laughed about and said, why don't you have a drink once in a while? Why don't you live in a normal house? Why do you have to live in a tent? Why don't you grow anything? You have land that you're living on. People were laughing at them. And they were saying, no, we are obeying what our father told us, and God honored them. Shalom yazor lenu. Kodem kol lechabod et Abba shebashamayim, v'gam yilmod lechabod et ha'orim, gam bagil hazeh, ki Elohim ro'eh, ve'Elohim mekayem hebtachot. So may God help us, first of all, to honor our Father in heaven, and to obey our Father in heaven, but also to continue and honor our physical earthly fathers and mothers, even if we're not kids anymore, but to continue and honor our parents, because that's the will of God. לקבלת ספרון מידע ללא תשלום,